Bokkie toernooi op Orania. En die vletjie plaas, al gee so 3 of wat terug en dan sit hy op die voet. Goeie afskop daaronder, druk dadelijk neergeskop, te zwaar. Alles achteruit. En 22 afsteller vat. Ons gaan vast de skram vat. Griek was ingooi. Die buiten van die 22. In hulle eie gebied. Vir die bal laat kom my. Vaste skram binnenkant die Griek was gebied, buitenkant die 22. Dis kant van die veld. Dis van die Griek was die eerste beweging was goed en die Griek was het optel naar die buiten die kant heen af. Sit hem op die voet. En die kant heen been. Ons sal sy gooi binnenkant hulle eie 22. Laat finaal. Ons sal die bal van die eerste in die lijn staan, maar een strafskop dan tegen Griek was, maar sy voete en hy gevat daar in die lijn staan. Strafskop. En ons sal uit die gebied uitkom. Die binnenkant in die halfgebied van Griek was die bal uit is. En ons die lijn staan en ons was in gooi. Nog steeds op sy voete en dan gaan hy grond toe. Bereik aan die 22 van Griek was. Bal is uit. Dus nu weer al losgemaal vir hom. Wat voordeel is aan die kant van Transvaal het die bal. Opgetel daar. Mooi dryf hy daar. Opgeraak die Transvaal, hulle is op die doellyn. Teruggeplaas en dan kyk hy oor, Transvaal eerste punte. En dan seker 7 punte. Seven punte vir Transvaal. Afstop ek die bal en man gelijk daar Transvaal dan weer afneem. En sy kry weer gekry, maar dit is binnen in die gebied van Griek was weer van die afstop af. En Griek was in die bal. En die strafstop daar nie wettig nie. En die strafstop vir Transvaal. En in die kwart gebied van Griek was. Hulle sal hier een keer
waar reeds 7 punte op die tellbord het. Skopie geneem en dan maak hy baie groot sin van Transvaal daar. En doen onder die paal en kyk. So opgaan oor die lyn. En hy plaas hom. Transvaal word 5 weer gaan druk. 12 punte. Nie daar nie, 12, 0, Transvaal afgelopen. Ik was af voor ons spatloos van voor baie op plaas. Goed gewees. Ik was op my die bal het. Die van ons stal. Op een plat trek. Buiten kan die 22. Ik was op zo'n paar meter veld bij daar weer. Middeldeer. Ik was op de Skopie neem. Sterk loopie. Ons die bij. Ik was het om. En die bal op een andere manier. Alle gapen daar en willen aangeven. Ik was het nog steeds. En ik kan toe. Met die slimme Transvaal wat om weer stop. Stop hem weer. Ik was het van doordruk. En dat was weer aan het begin. Meneer de je net Transvaal mag van bij blijven. En de schop afgestormd. En ons weg daar voor Transvaal. Dat is niet meer van de kwart verdiend bij mij. En dan zit ik was in ieder geval voor de oorlog en dat ik aan mijn man afzet. Transvaal straks ook krijgen, dat is dan ook heel actief. Nu hoor ik deze niet van. Ik was weer al afgeven, al aan die lijn staan. Die bal in storm. En dan weer dat is dan niet meer. Die lijn staan hier. Bijna afgediend daar die Griek was aangeslaan. Hier de Transvaal. Was de scrum, Griek was in voor jou. Door die man lijn. Dat is een geil. Het is klein Franse career.
I take my eggs today. Ze zullen het nog zien. Die middenveld, goede wegslag. Die terugskoping dus die verkiezingen van school in je 18 maal weet wat school is van terugvalt. Dus die bal hier was het belangrijk. Rechter in iets gezien. Was het dit skop ik niet wel vrij skop geweest die Griek was. Deze bal is hier tussen die tweede half achterlijn met Vrome Broek. 3 verdedigers op een afstorm. Die was aan die bal aangespannen. Ja, was al van achter die en dan die skopie. Dat was een goede lijnstand in de been. Achteraf, dat is wel veel wat ze doen op skate. Goede lijnstand uit ons bal. Griek was die kant van die veld prachtig. Half gedel met een verdediger. Misschien was het gaan druk. Dit is 5 punten voor. Dan komt hier die Graping en heeft versnelling in de strafbal en die wordt van die veld in om te koppelen. Dus lijkt het met die voeten doen. Hij valt nog weer in. Hey, Dijk! Die rechter was vals de man om de hals gevallen. En het was aan de andere kant hier.